Kuv hais rau nej hais tias luag tej yim thwm yus ces kav tsij ua siab tawv qhawv thiab zoo siab tshaj plaws luag ntxhi xwb no mog. Vim hais tias lawv ua tsis tau li yus ua, lawv thiaj chim, lawv thiaj li thuam yus, lawv thiaj cem yus. Mas yog peb ua neeg nyob mas lawv thuam thiab lawv hais yus mas yus paub hloov yus tus kheej. Yus paub hloov yus tus kheej thiab yus haj yam muaj txuj, yus haj yam muaj qee yam los hloov thiab ua neeg, ua kev ncaj ncees, ua kev zoo tshaj plaws rau tom ntej rau tib neeg kawm thiab. Txhob muaj qhov kev chim kev npau los mus ua rau yus qaug zog thiab txo yus lub dag lub zog, txo yus lub hwj chim lub meej mom lawm. Mas yuav tsum tau siab tawv thiab yuav tsum tau muaj zog tiag tiag li. Yog lwm tus lwm leej lwm tus saib tsis taus yus, lawv hais lus phem tsis zoo rau yus, zoo siab thiab luag ntxhi npuaj teg ntxhias li no xwb na. Nej tsis txhob chim kiag li, zoo siab na kuv cov me phooj ywg, kuv cov me niam tsev uas muaj neeb muaj yaig no, nej sawv daws kuv txhawb nej thiab. Peb cov no tsis yog tias tsis muaj neeb, peb yeej muaj neeb kawg thiab na, tiam sis kuv qhia rau nej tias yus pom xeeb yog ib tug los kho teb kho chaw lawm ces tsis txhob chim no mog. Tiaj tog qhov pem yuav tseem yuav cem ntshaus nrooj los yeej tsis mob yus nqaij tsis khaus yus tawv li. Vim hais tias peb ua neej nyob no yeej muaj sab ntsuj plig los yeej nrog nraim yus ib txhiab ib txhis los es txog lub caij lub nyoog ces lawv tso cai rau koj qhib txuj qhib ci tawm los xwb. Yog li ntawd kav tsij txais yus txoj kev zoo, kev vam meej, kev txuj kev ci, tsis txhob chim rau cov phooj ywg nyob sab nraud,